Са пад дагъ я, са пад дере, цӀаярин чил къадим Алпан, гьар са жуьре нямет авай, вуч ширин я диде Ватан. Са пад дагъ я, са пад дере, цӀаярин чил къадим Алпан, гьар са жуьре нямет авай, вуч ширин я диде Ватан. Диде Ватан Лезгистан, за руш, за чан Лезгистан. Диде Ватан Лезгистан, за руш, за чан Лезгистан. Ахь, Лезгистан, Лезгистан, диде Ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан. Зи лезги чил, азад ватан, виш йисарин тарих авай, инанмиш хьухь, чахъ гьар садахъ ваз байгъишдай са рикӀ ава. Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар ва чи балаяр! Къе чи хуьруьн ктабханада «Чил хуьх, чӀал хуьх, лезгияр» кьил гана мярекат кьиле тухуда. Куьн атуй, рагъ атуй. Ватан, ам зи рикӀин хиял, чӀал я зи багъишзавай, чан играми Лезгистан. Ватан, лезги миллет я, хуьр, кӀвал я зи багъишзавай, дагъ, на дагъ, аран, Дагъустан. Ватан тан я, Ватан чан я, руьгь я зи. Ам тушни заз негь гайиди хуралай. Ватан арха, Ватан зи халкь, рикӀ я зи. Ватан гимн я, чирун буш тир хуралай. Гьуьрметлубур, гьар са касдихъ вичин ватан ава, чахъни ава, чӀехи тир Россия ва чи Дагъустан. Дагъустандикай чӀалар, гафар лагьана тух жедач, я куьтягьни жедач. Чна гьабур чи шаирри кхьенвай шиирдин цӀараралди ва манийралди лугьуда. Буюр, яб акала. Дагъустандихъ дагълар ава девлетлу, адахъ къизил накьвар ава къиметлу, адахъ гьар са миллет ава гьуьрметлу, вахъ еке тир ад ава, зи Дагъустан. Машгьур я вун шумудни са уьлкведиз, гьич са къванни хас туш хьи ви лекедиз. Вун сегьне я гьар кьегьалдиз, бикедиз, вун патал кеф шад ава, зи Дагъустан. Чан сагъардай маканар вахъ бул ава, вахъ берекат, гадни ава, зул ава, рикӀерин вирт артухардай кул ава, сиве ширин дад ава, зи Дагъустан. Акуна ваз къизгъин цӀаяр, мекьерни, акуна ваз дяве, мелни, мехъерни, вахъ бикеяр гала кьегьал лекьерни, лигимардай чад ава, зи Дагъустан. Дагъустанда гзаф миллетар ава. Абурун арада чун лезгияр ава, дерин тарих авай. Бубайри кьегьалвилелди, намуслувилелди лезгивал хвена, дуьзвал, итимвал хвена, чпин чӀал хвена ва туьнт лезгикадин кьуьл хвена. Миллетдин лишанар гьихьтинбур хьана кӀанзаватӀа, Ханбиче Хаметовади кхьенвай шиирдин чӀаларай чаз аквада. Буюр, яб акала. Миллет ятӀа, къалура дирибашвал, квадар мийир миллетдин са лишанни, тарих тирвал, амукьрай пис хъсанни. Аквадайвал, гьим игит, гьим угъраш я. Чаз тарих тир чӀехи руьгьдин чешнеяр хвена, ингье, атана къе пакара, руьгь хвейи халкь, ам мад азад хъжеда. Къе миллетрин сиягьра ви тӀвар ама, тахьун патал жуван чилел есирар, дуьньядилай къвез хъфида асирар, гьахълу рекье женгчи хьунал кар ала. Чун хилер я чи девирдин тараллай, дувулрилай аслу я чи фарашвал, уьмуьр ава а дувулдин межеда. Экуь бахтар гуьзлемишмир цаварилай, миллет ятӀа, къалура дирибашвал, руьгь амай халкь, ам мад азад хъжеда. Маврудин Бабаханова лап хъсан гафар лагьана: Ажуз жеда инсан ватан авачтӀа, кӀантӀа вич лукӀ хьурай, кӀантӀа пачагь. Гьар са къванцикай ватандин ни къведа, рикӀ кузвай гьар са лезгидин. Чубарукдин муг хьиз дагъдин рагук кӀанвай ва я дагъдин цернерив гвай лезги хуьрера кӀвал ава гьар са лезгидин. Лезги ватанда бубадин кӀвал, дидеди храй халичаяр, къекъвей куьчеяр, лацу суьруьяр, вичин са хупӀ яд хъванмадин кьилиз тӀал акъуддай цин чешмеяр, булахар, дагъларин кукӀушрал элкъвезвай лекьер ава. Чун лезги халкь лекьерив гекъигайди я вирида. Заз куь фикирдиз Седакъет Керимовади кхьенвай «Чун лекьер я» шиир гъиз кӀанзава. Чун лекьер я. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура ваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъа лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи, чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач. Вичел къару, такабурлу, ингье ажуз акур чӀавуз хур виликна къал акъуддай. Кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъдай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьан вилер рам ийидай, дагъларини, цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз, лекь акурла чалагъани муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек, чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъуьн герек, итимвилихъ къелкъуьн герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Лезги тӀварцӀин экв бес я ваз, эквер вири туьхвейтӀани. Инал завай Забит Ризванован кхьенвай чӀалар рикӀел хкун тавуна акъвазиз жедач. Рекьида чун хьайила вахт, несил патал кар амукьда. Ажуз ятӀа гьакӀан кьве гаф, викӀегь ятӀа кар амукьда. Чахъ гъвечӀи халкь, чӀехи рикӀ авай, викӀегьвал авай. Ксар чахъ хьанва. Гьихьтин ксар? Гьажи Давудлай гатӀумайтӀа, Иса Бакьуна куьтягь тежедай кьванбур. Дувулвар деринриз фенвай. Алпан уьлкве авай вахтарилай башламишна, Лезги халкьдихъ гилани яргъал гъетери хьиз экв гузвай кьакьан руьгьдин чешнеяр, камалэгьлияр, алимар, генералар, спортсменар, художникар, шаирар ва мад ва мад ава. Алай вахтундани ава, алатай вахтарани хьанва. Къвезвай несил, къвезвай несилдани хьун чна умуд кутазва. Ассаламу алейкум, чан зи жуван бур, дуьньядин гьар пипӀен, гьар са патан бур. Ассаламу алейкум, чан зи жуван бур, дуьньядин гьар пипӀен, гьар са патан бур. ГьикӀ я куь кӀвалер, къар, гьикӀ я хизанар, ватандихъ цӀигел яз кӀанвани ялар? ГьикӀ я куь кӀвалер, къар, гьикӀ я хизанар, ватандихъ цӀигел яз кӀанвани ялар? ГьикӀ я куь рикӀин гьал, хъсанзавани квез халкьдин адетар масанзамани? ГьикӀ я куь рикӀин гьал, хъсанзавани квез халкьдин адетар масанзамани? Лагь куьруь, мадни гьакӀ кьакьанзамани, лезги чӀал диде хьиз квез кӀанзамани? Лагь куьруь, мадни гьакӀ кьакьанзамани, лезги чӀал диде хьиз квез кӀанзамани? Лезги чӀал диде хьиз квез кӀанзамани? Ассаламу алейкум, чан зи лезгияр, дидед чӀал лезгидин кьилин ризкьи я. Ассаламу алейкум, чан зи лезгияр, дидед чӀал лезгидин кьилин ризкьи я. КвахьтӀа чин тахьайтӀа гел дуьньядилай, феначни шумуд са эл дуьньядилай. КвахьтӀа чин тахьайтӀа гел дуьньядилай, феначни шумуд са эл дуьньядилай. ГьикӀ я куь рикӀин гьал, хъсанзавани квез халкьдин адетар масанзамани? ГьикӀ я куь рикӀин гьал, хъсанзавани квез халкьдин адетар масанзамани? Къе вунар дуьньядал кьакьан я, лезгияр, лезгидиз дидед чӀал ватан я, лезгияр. Къе вунар дуьньядал кьакьан я, лезгияр, лезгидиз дидед чӀал ватан я, лезгияр. Лезгидиз дидед чӀал ватан я, лезгияр. И дуьньяда ви бахтлу кар лезги лагьай эл галаз хьуй. Чаз Аллагьди патай лезгивал кьисметарна. Жуван чил, дидедин чӀал, адет, тарих авачир халкь туш чун. За Сажидин Саидгьасанова вичин са шиирда регьметлу чи зурба шаир Забит Ризвановаз бахшнавай ихьтин чӀалар авазвай. Забит стха, квахьдач чӀугур зегьметар, халкьдин тарих, я чӀугур тежер гуьмбетар. Чи лезги чӀал, чи лезгийрин адетар хуьн паталди чун гьар сад са дирек я. Чи лезги халкь чи Россияда ва гьакӀни дуьньяда чкӀанва. Сагъ-саламатрай чеб. Вун ханватӀа эгер лезги дидеди, ада ваз чӀал нек яз ганва хуралай. Эгер фагьум ийизватӀа келледи, ич аватун дуьз туш яргъаз таралай. Айиб тушни чӀал чир тахьун дидедин, эгер лезги яз ханватӀа дидеди, вун кас туш кьван маса миллет бикедин, са чӀавуз ван ийида ви келледи. Жуван миллет, жуван чӀалал рахунар, чуьнгуьр кьуна мани лугьун квяй ятӀа, лезгинкадал кьуьлер ийиз къугъунар, рикӀе даим хкагь тахьай цӀай ятӀа, лезги чӀалал ашукь хьанвай кас я зун, ам зи диде, буба, вахни стха я, сад Аллагьди бахтар ганвай кас я зун, лезги чӀал заз къадим тарих арха я. Инсандиз вич хайи ватан гьамиша ширин жеда. Амма адан ширинвал гъурбатда авайла генани артух жеда. Куьн гьина хьайитӀани, квез чир хьухь, куьн лезгияр тирди, лезги чӀални лезгивал квез Аллагьди кьисметарнавайди. АкӀ тахьайтӀа, халкьдин арада нуьсрет хайи чилел сур жедач, лезгияр. Зи милли чӀал, цавун аршдай, чилин шардиз ишигъ гузвай ракъинин нурар я. Гатфарикай цуьк ахъайиз, мад бегьерлу бегьер гузвай женнетдин са багъ я. Зи чӀал, ам зи эсил, зи дерин тарих, зи зигьин ва фикир, зи нефес ва руьгь, зи чӀал, зи диде ватан я, несиб хьанвай зи миллетдиз Аллагьди гайи мидаим хийир-дуьа, пак нямет за, аманат я. Квезни акваз жеда. Ютубра яни информационный сетьра лезгинка кьуьл ийизвай чи лезги жегьилар аквазва. Заз лугьуз кӀанзава: эгер куьне гьа кьуьлуьхъ галаз гьа лезгидихъ хьана кӀанзавай лайихлу лишанар кваз хьайитӀа, квез аферин. Лезгинка кьуьлуьнихъ ватан, халкь, чӀал, вири патарихъай хьун, лезгидихъ хьана кӀанзавай, тестикьарзавай, лазим къведай лишанар масабур ава. Чи патарал стхаяр, вахар, мукьва-кьилияр ава. Заз гьабурувайни са тӀалаб ава: чӀал чира куь балайриз. Куьне маса чӀалар вири чирзава. Сетрани, репетиторарни кьуна вири чирзава. Кьуьзуь диде-бубайри паталай хтайла лугьузва хьи, чи аялрихъ галаз рахадайла, чун урусдал рахаз мажбур жезва. Вучиз? И жуван дидедин чӀал гадарна маса чӀалар чириз жезва кьван. Жуван дидед чӀал чирда ман. Гьа кӀвалахдал зун гьич рази жедач. Жуван дидедин чӀал чирна кӀанзавайди. Вучиз? Чи чӀал гьахьтин са виле кван тир ахьтин чӀал туш хьи. Амай вахтунда хуруз гъуд яна чун лезгияр лугьуз дамахзава хьи, я лезги стхаяр, вахар, куьне. Гьа кӀвалах садрани куь рикӀелай алямир. Куьн куь ватандихъ цӀигел я. Ватандиз хквез, мукьва-кьилидин мехъерра иштирак ийиз, шадвилера иштиракиз кӀанзава квез. Гьадахъ вири галайди. Има зи еке тӀалабун я гьар са лезгидихъ, лезгидин тӀвар алай. Зи лезги чӀал захъ авай са багьади, чухсагъул за жуван руьгьдин нурара. Зи лезги Вири кӀвалахра дердийра жеда чун. Амма чӀалан къайгъуда дяведавай хьиз къутармишна, хвена ва къвезмай чи несилдал. Яни лезгидин тӀвар алай балайрал агакьариз хьайитӀа, чун чи несилдин вилик кьегьалвални жеда, инсанвални ва гьуьрмет жеда, гьуьрметлубур. Ва чи бубайрин вилик кьил агъуз жеда чи. Зи лезги чӀал, дидедин чӀал ширин тир. Шалбуз дагъдин синерал ви ван ала. Бакудани, Къусардани, Ширванда Эминани Сулейманан чӀал ава. Дидедин чӀал гадармир, шад жедач. Уьмуьрда куьн пашман жеда, лезгияр. Шегьердикай квез уьмуьрлух кӀвал жедач. Лезги чилин къадир хьухь квез, лезгияр. Саидан чӀал, Меликан чӀал яхъ вине, Сулейманан, Эминан чӀал, лезгияр. Гъурбатдани хьайитӀани, лагь, диде, жуван чӀалал рахадайвал, лезгияр. Океанрал лезги чӀалан тӀвар алаз, сирнавзава Сулейманан гимиди. Татар, монгол кукӀварайди хура тваз, жуван намус, чӀал хвейди лезгийри. Жуван ватан, дидедин чӀал хуьх куьне, гъурбатдани са къуз герек жеда ам. Дидедизни мама лугьуз жемир къе, эхират къуз адакай квез жеда гъам. Алпандин чӀал, албандин чӀал, лезги чӀал гьикьван ширин, назикдаказ аквазва. Европадин кӀукӀни кукӀвал синерал чи Шарвили лезги чӀалал рахазва. ЧӀални хуьх, чилни хуьх, лезгияр. Жуван халкьдин намус, виждан вине яхъ. Садрани куь чӀал гадармир, лезгияр. Вири туна дидедин чӀал гъиле яхъ. Куьре Мелик, Кьуьчхуьр Саид, Етим Эмин, СтӀал Сулейман лезгийрин шииратдин бине кутур, лезги шаирри чпин халкьдин арада баркаллу тӀвар къазанмишнай. И ксар чин тийизвай лезги квел-бажагьат гьалтда. Халкьдин кьадар-кьисмет и шаиррин уьмуьрдин яратмишунрин рекьиз килигайла чаз аквазва. Кьуьчхуьр Саида гьахъвал, азадвал патал эвер ганай вичин лезги халкьдиз, экуьвилерикай магьрум хьанай. Етим Эмина сад-садаз гьуьрмет авуниз эвер ганай, дуствал хуьниз эвер ганай лезгийриз. СтӀал Сулеймана чирвал, савадлувал патал эвер ганай вичин миллетдиз. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа, чпиз кьисмет тахьай крар вичин халкьдин гележег хъсан хьун патал абурун мурад тир. Адалайни гъейри, чпин шаирдин лезги гаф ва чӀал чаз туна. Заз исятда чи аялди кӀелзавай СтӀал Муслиматан шиир «ЧӀал гадармир, миллетдивай жеда куьн». ЧӀал гадармир, миллетдивай жеда куьн. Гьарай эллер эверна квез Эмина, ахвар ятӀа эхир уях жеда куьн. Дидедин чӀал икьраб хьана туьтуьна, бубад ватан арха течиз жеда куьн. Хъсан кар я дуьньяда авай гьар жуьре чӀалар вири чидайтӀа, бахт тир еке. Амма жуван дидед чӀалал гъиз леке гатӀунвайбур, миллетдивай жеда куьн. Сад лезги гаф кьвед урусдал лагьайла, шад жемир куьз, эхь, ун, да, нет лагьайла. Дидедин чӀал арха квез чир тахьайла, стха, маса гудай йикъал къведа куьн. Хуьр гадарна акъатайла шегьердиз, элкъвез пехърен Керекулдин тегьердиз, чаз лезги чӀал чидач лугьуз иердиз, миллет квахьай бес гьибурукай жеда куьн. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан, ракъинал хьиз яр алай, чӀал гадармир, виридалай кар алай, гьар камуниз гьайиф чӀугваз шада куьн. Шаир Алирза Саидован вичин лирикадин поэмада «Хцихъ галаз ихтилат» ихьтин цӀарар ава: ЧӀалан сирер зи хва чирна куьтягь жеч, куьтягь тежер саягъ сирер инсандин, чӀал авай халкь суьргуьндани куьлягь жеч, куьз лагьайтӀа, чӀал куьлег я инсандин. Гьар миллетдихъ вичин уьмуьрда мичӀи ва экуь девирар ава. Бес къе ватан, миллетар, чӀалар, гьукуматар квахьзавай арадал къвезвай и кӀвалахар хьайила, руьгьдин женгина чна чи чӀал, чи адетар гадарайла, ктаб, журнал чна кӀелзавай, ибур чна гъиляй вегьейла, чун пака куьн иесияр жеда, я лезгияр? Им фейи несилдин виликни Къвезмай несилдин вилик им хаинвал тахьана вуч хьурай? Миллетдин руьгьдин чӀехивал къалурдай кӀвалахар, чешнеяр масабур я. Халкьдикай миллет хьун паталди кьилин шартӀ халкь са чӀалал рахун я. ЧӀал, гаф чаз агъзур йисаралди, агъзур несилри зегьмет чӀугуна тунвай са багьа имарат я. Ша чна чи алатай несилдин руьгьер шад ийин, лезгияр. Къе квез ван атай кьван шаирри шиирдин цӀарара, абуру дамахвилелди, эвер гунивди, чпин чӀал хуьн паталди, ватан хуьн паталди, чил хуьн паталди эвер гузва ва абурун рикӀик еке гъалаба ква. Ша чна гьа гъалаба хкудин, ам чалай аслу я. Гьуьрметлубур, къе чаз чи Герейханован мектебда Райдин Османован тӀварцӀихъ галай лезги чӀалан тарсар гузвай чи шаиррин, Дагъустандин писателрин, гьабурун яратмишунар, гьабурун уьмуьрдин рекьер чирзавай чи аялриз муаллимар атанва. Заз ихтияр це гьабур куь фикирдиз инал атанвайбур гъиз. Нарима Зумрудиновна, Диляра Шамсудиновна ва Расима Сиражудиновна, заз гьабуруз гаф гуз кӀанзава. Буюр, гьуьрметлубур. Абурал дамахна кӀанда. Сифтени-сифте заз лугьуз кӀанзава хьи, гьихьтин мярекатар чна кьиле тухвайтӀани, чна гьамиша нетижа ихьтин гафаралди кьазва: жуван чил, жуван чӀал, жуван ватан кӀан хьухь, абур чи виридалайни хци яракьар я лагьана. Гьелбетда, гьар са лезгидиз, эгер лезги ятӀа, жуван лезги чӀал сифтени-сифте чир хьана кӀанда, жуван ватан кӀан хьана кӀанда, рикӀ хьана кӀанда. Къенин мярекатдал иштиракнавай чи балайриз еке тир чухсагъул лугьуз кӀанзава. Сифтени-сифте гьабурун кьиле авай Эльза вахаз, гьихьтин важиблу мярекатар чи районда, чи хуьре хьайитӀани, гьам гьамиша вилик жергейра авайди я, са мярекатни гьада ахъайзавай туш, вири мярекатар гьада кьиле тухузвайди. Чи балайрихъ гележегда чпин еке тир агалкьунар хьуй, чандин сагъвал хьуй, абурун рикӀе авай гьар са экуь мурад кьилиз акъатрай. Чухсагъул квез, Эльза вах, къе и мярекат кьиле тухвайда, куьне и аялар гьазурна, чи аялриз чи чӀал кӀандайди, абуруз ам чидайди чун инанмиш я и кӀвалахдихъ. Чи лезги чӀал чи дамахни я, чи девлетни я гьам. Чи чӀал кӀан хьун, ам хуьн, ам девлетлу авун чи гьар са лезгидин еке буржийрикай сад я. Сагърай чи лезги чӀал, чи ватан, чи лезги халкь. Квехъни, чан балаяр, еке агалкьунар хьурай чи чӀал хуьзвайдай ва гьам квез кӀанзавайдай. Гьамиша лугьузвайди я, чӀехибурун ихьтин мисал авайди я: кӀвале чӀехиди авачтӀа алукӀда, са кар, кӀвалах ийидайла чӀехиди алукӀна, чӀехиди авачтӀа миресда алукӀ лугьуда, ам авачиз хьайитӀа, чӀехи къванцел алукӀ лугьуда. Аллагьдин патай чун шад ксар я, чаз дидеяр, бубаяр, чаз чӀехи ксар авазва, чи хуьрени ава, кӀвалерани ава, чун гьадал шад я. Къуй абур Аллагьди сагъ-саламат хьурай, чаз гьакъул гудайвал, чаз чи уьмуьрдин рекьер дуьз къалурдайвал, чун гьи яшариз акъатайтӀани, чӀехибурун гафуниз, гьадан чӀалаз яб гун чун мажбур я, чна яб гана кӀанзавайди я. Къе гьахьтин инсанрикай са кас чаз мугьмандиз атана, гзаф йисара культурадин хиле кӀвалахнава, Назия диде атанва, заз гьадаз гаф гуз кӀанзава. И къенин мярекатдиз атана, иштиракда лагьана, вичиз кӀан хьана атанвай кас я. Буюр, Назия диде, ваз гаф гузва. Аллагьди хуьй чи и аялар атана ина иштиракна, вечер тухвайбур вири атайбурулай Аллагь рази хьуй, сагъ-чан хьуй. Квез виридаз мубарак хьуй лезги чӀалан мярекат. Квез агалкьунар хьуй куь кӀелуна, куь уьмуьрда, чан балаяр, куь кьиле алай диде-бубаяр Аллагьди хуьрай. Квез вири хъсан кӀвалахар кьисмет хьурай. Квез, я Аллагь, дуьнья ислягь, мублагь дуьнья хьурай гьамишанда. Куь рикӀе авай кьван хъсан мурадрихъ куь Аллагьди агакьарай, я Аллагь. Сагъвал гуй квез, рикӀин шадвал гуй квез, уьмуьрда бахтлувал гуй квез. Са куьн кам квез тӀарвал, дарвал сад тир Аллагьди гун турай. Зи тӀалабун гьам я. Чан руш, ви мярекат ваз мубарак хьуй, ваз гьамишанда агалкьунар хьуй, ваз куьмек гузвайбурун Аллагь вуч куьмек хьуй. Са вуч лугьун. Сагърай куьн вири, куьн вири Аллагьди хуьрай, я Аллагь. Квез еке агалкьунар хьуй куь кӀвалахда, чан муаллимар. Чи чӀехи диде-бубаяр чи кьилел сагъ-саламат авурай. Чи гьар са кумуниз Аллагьди куьмек хьурай. Заз къенин мярекатда иштирак авунай зи балайриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Заз гьабурухъ элкъвена са кьве гафни лугьуз кӀанзава. Эхь, балаяр. Ватан, чӀал, ибур вири чахъ авазва. Чун бахтлу ксар я. Заз куьне вуч авун кӀанзава? ЧӀехидаз гьуьрмет авуна, муаллимди лагьай гаф кьуна, диде-бубадин чӀалаз яб гана. Куь акьуллувал, савадлувал, куь кьегьалвал куь ватандин халкьдиз къалура, халкьдин вахце. Гьам зи тӀалабун я. Ва гьакӀни, гьуьрметлубур, заз зи ватандизни зи чӀалаз са ихьтин чӀал кӀвалахиз кӀанзава. Вине кьурай вун элди, кьуьзуьбуруни жегьилри, агакьарай вун яз эбеди гележегдин несилрив. Гьуьрметлубур, заз исятда чи аялдиз гаф гуз кӀанзава. Гьадан шиирдин цӀараралди къенин мярекат заз акьалтӀариз кӀанзава. Къуй гьакӀ хьурай. Гьелелиг куьн сагърай, гьуьрметлубур. Даим кьилел варз амай кьван, рагъ амай кьван, пак Эренлер, Шагьни Шалбуз дагъ амай кьван, Шейх Мугьаммед, Гьажи Давуд чахъ амай кьван, эбеди яз сагъ амукьда чи лезги халкь. Эминанни Сулейманан чӀалар авай, яшайишдиз икьван къулай гьалар авай, сад Аллагьди гайи девлет-малар авай, эбеди яз сагъ амукьда чи лезги халкь. Бубайри чав ирс яз тунвай цавар, чилер, вилин нини хьиз алахъин хуьз ам эллер. Чахъ амай кьван чи манияр, чи туьнт-кьуьлер, эбеди яз сагъ амукьда чи лезги халкь. Касдин чӀехи леперихъ гьуьл амай кьван, дуьнья машгьур лезгинкадин кьуьл амай кьван, Къуба, Самур, Куьре, Хачмаз чил амай кьван, эбеди яз сагъ амукьда чи лезги халкь. Дуьнья ислягь, дуствал мягькем, берекат, пуд затӀуни артухарда шадвилер. Сад садаз гьуьрмет ийиз гьерекат авуртӀа, чаз мягькем жеда садвилер. Лезгистандин шад манияр, туьнт-кьуьлер эбеди хьуй, эбеди хьуй, эбеди. Авадан хьуй хуьрер, кӀвалер, шегьерар, дустар галаз бахтлу хьурай зи эллер. Сад Аллагьди бул гурай чаз бегьерар, гьар са карда гьахълу хьурай зи эллер. Лезгистандин гур мехъерар, гур кьуьлер эбеди хьуй, эбеди хьуй, эбеди. Тарих хуьнихъ, ватан хуьнихъ, чил хуьнихъ, чаз бубайри весият тур, зи эллер. Намус маса гана жуван кьил хуьнихъ, душманри чаз гуз тур якӀур, зи эллер. Лезгистандин къизил гьуьлер, генг чилер эбеди хьуй, эбеди хьуй, эбеди.